Molweni, sanibonani, lotshani, thokozani. Makadunyiswe uJehova ngonyana wakhe uJesu Kristu. Isihloko sithi ungaluqinisa kanjani ukholo lwakho ukuze lungafi, ukuze ungawi ensindisweni yakho. Ndishumayela nje, andishumayeleli ukuthandwa, andishumayeleli udumo lwami, andishumayeleli imali. Ngakho ke lamazwi alandelayo ungawethemba. Masiye ke kwincwadi kaMateyu uchapter 10 uverse 27. Ifundeka kanje: lokhu enginitshela kona ebumnyameni khulumani ekukhanyeni, lokhu enikuzwayo endlebeni kushumayeleni phezi kwezindlu. La ngamazwi asho uYesu Kristu, uthi uYesu Kristu yonke into esiva eyithetha emfihlakalweni ebumnyameni makube yiyo le sithini siyithethe ebantwini, siyithethe phandle. Ngamanye amagama funeke siqokelele wonke amazwi esiwevayo ngendlebe zethu ukuze kube hawe esiwathethayo singabantu bakhe. Ukuze impilo yakho ihlale elikholweni lakho iqinile, ingantengantengi, kufuneka wena njengekholwa uqokelele wonke amazwi kaKristu, wonke amazwi kaJesus Christ, yonke inkcukacha ngobomi bakhe, ngoba kaloku ufuneka ucollecte as if ucollecte i-puzzle together, enzela uba wazi yonke i-details. Mawungaluza umdla endabeni kaYesu Kristu okanye empilweni kaYesu Kristu, kulapho ukholo lakho lufa khona. The more unomdla, the more nokholo lakho luqina, the more ungasoze unyakaziswe ufana nomthi omilisele emjelweni wamanzi. Xa uthe waqokelela wonke amazwi, ufunde yonke into engobomi bukaYesu Kristu, uyofunda iBhayibheli unama-questions, ukuze xa ufunda uphenduleke ama-questions wakho. Ngamanye amagama ustudishe ilizwi elingoYesu Kristu, empilweni yakho uzawuqina endleleni, asoze untengantenge phakathi kwezimo zonke. Ngakho ke lento ibalulekile ukuthi uyenze, ngoba uYesu xa kubhalwa, mhla kwakubhalwa incwadi ye-Old Testament, wayengekafiki. Bonke babebhala engekho, bebhala bekhokhelwa ngumoya izinto azawuzenza, iziprofeti ezazingaye. Naxa efika uYesu Kristu akhona mnye wabhala ngobomi bakhe ekhona esemhlabeni, kodwa uthe uba afe akhuphuka ayezulwini, kwaqala abafundi bakhe babhala incwadi ngaye. Babengakwazi ukubhala esaphila, kwakunyanzelekile bababhale sekehambile, sengasekho emhlabeni, bekhokhelwa ngumoya. Utsho yena ngamazwi atshoyo lawo. Masifunde uJohn 14 verse number 26. Kepha umduduzi, umoya oyingcwele, uBaba uyakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele khona. Yiyo ke into ayitshoyo leyo uba amazwi wonke awathethile bayokhunjuzwa abantu ngumoya oyingcwele. That is why i-New Testament ibhalwe sengasekho uYesu Kristu, bebencedwa ngumoya oyingcwele babakhumbule zonke i-details ezingomoya oyingcwele, ezingoYesu Kristu. Umoya oyingcwele ebanceda njengomduduzi, njengomncedi. So yiyo ke ikey le empilweni yokukholwa, ukuthi wazi ukuthi uYesu Kristu ufuna uqokelele wonke amazwi akhe, wenzele ukuthi nomuntu othetha naye okanye umuntu othetha phambi kwakho, umshumayeli noba ubani, xa ethetha uve uKristu from amazwi awathethayo. Naxa engekho uKristu uzakwazi ukuva, ukwazi ukumbona uYesu Kristu ngamazwi akhe okanye ngecharacter yakhe. So mfundile uYesu Kristu eBhayibhelini, ukwazi ukumbona emntwini. Xa esithi umuntu unoKristu abe engenayo, umbone uyaxokisela. Loo nto iyakwenza uqine elikholweni, iyakwenza ubuhlale endleleni yokukholwa, ukuze uthi masowufundile ngayo ubone uYesu Kristu ephila empilweni zabantu, ubone uYesu Kristu ethetha phambi kwakho ngempilo yomuntu, uba lo muntu unoKristu, lo muntu uphila uYesu Kristu ngaphakathi. Into ezakwenza ukuthi futhi ebalulekile okanye ezakwenza ukuthi uqine elikholweni nasensindisweni yakho, ukuthi wazi ukuthi icawe okanye ichurch ifana nendlwane yentaka, a nest yentaka.
ngoba church is for a temporal time, akusonto ya permanent, yinto exeshana elincane. Unida church xa usakhula elikhuleni usemncane, kuyafika ixesha apho uzawe outgrow church, ungasayidingi, ingasakwenzeli into even noba wena sowuye ecaweni but kungabikho into eyenzayo. That's why kuzafanele bake udependeke kuYesu Kristu, ungadependi kwi-church, ngoba i-church is temporal and i-church ingxaki yayo ihlala inezingxaki zayo. I-church iba yingxaki esikhathini esininzi okanye ixesheni elininzi, ngoba i-church, i-character ye-church iyi-character kamfundisi weyo church, upastor weyo church nenkosikazi yakhe. Yibo abadefine i-character yalo church. Kunqabile into ba ufike church abantu bakhona beyaqalanye okanye ndithi bevumelana ngezinto zonke. Most of the time ufike kwi-church kunabantu abahlulelene bubini, abanye basupport upastor nenkosikazi yakhe, abanye ba-against upastor nenkosikazi yakhe. So there is always a division ema-church ixesha elininzi. Loo nto iyawuphazamisa ukukholwa kwakho nensindiso yakho exesheni elininzi. Ngakho ke fanele wazi ba i-church is just for temporal purposes. Iyoba uthi ufane njengentshontsho lentaka, uhlale kuyo for a smaller time, then when you have grown it uphume uhambe uyosebenza ngaphandle, uyenza umsebenzi udependeke kuYesu Kristu la sibizele wona. Ngoba kaloku nabafundisi aba akumelanga sidepende kubo, ngoba abafundisi abafundisi njengoYesu Kristu, abafundi kuYesu Kristu, abenzi njengoba uYesu Kristu esenza. I-character kaYesu Kristu exesheni elininzi bayayifila. If ujonga kwincwadi ze-Revelation, those 7 incwadi eziyi-7 azibhalela amabandla, indlela abhala ngayo uYesu Kristu uyayibona ukuthi ayifani nendlela abafundisi abenza ngayo. Xa iqala uyazichaza uba ungubani, alendalanise ngokuba athi ke ngoku ancome ukuthi yini oyenza kakuhle, alandelanise uba yintoni oyenza wrong, eze ne-solution yoba yinto ofanele uyenze nansi, alandele ngento yobana ke ngoku if awenzi loo nto akuthreatenishe uba wenzi loo nto yile nto ezawenzeka empilweni yakho. Emveni koko abeseza ke ngoku nesethembisa ukuthi xa ngabe unqoba kuzawenzeka kanje empilweni yakho. If uyahamba uyofunda kwincwadi ye-Revelations ezi-7 letters, uzayibona loo nto ukuthi yindlela enza ngayo ukuthi akakushiyi akenzi into eyi-1 kuwe, ukushiya uphelele uba uza ne-solution yayo yonke ingxaki onayo. But abefundisi bayachuza, umfundisi uyachuza. If uchoose ukugxeka, yena uzoba umfundisi ogxekayo, umfundisi ohlala efumana into erongo ebantwini, umfundisi oshumayelela uba umuntu abe nesazela njalo. When you are repent, you are deliver, kumele uyobekwa izandla every Sunday, ngoba yena mayepreach umfundisi wakho upreachela into kokubana wena uzibone urongo okanye kube khona into erongo ngawe, ungade ube perfect. Ube khona aba bapreacher i-prosperity nenantsika nompumelelo uba bahlale bekumotivate njalo, abanandaba uba ukhona into ozenzayo ufanele ukuzilungisa, khona ingxaki onazo, abanandaba nalonto. Into abayenzayo bapreacher ntoni? Bapreacher le prosperity, bayakumotivate. Xa sowuphumela ngaphandle uyohlangana nezwe, izinto asasebenzi ngalendlela bebetsho ngayo. Ngani? Ngoba bakushiya uhalf, abagqibi. So into ezakunceda kuba uhlale kuYesu Kristu, ufunde ngoYesu Kristu, ugqibelise kuYesu Kristu, wazi yonke into ngoYesu Kristu ngama-details empilo yakhe wonke. Loo nto izakwenza uba uqine elikholweni, ungawi noba kufika izivunguvungu, ngoba wena ubethelele kwisiseko esinguYesu Kristu, ngoba usisiseko, ulidwala laphakade. Funda ngaye, yazi ngaye, umoya uza kunceda, uthembele kuye, uthandaza. Xa usenze njalo uzawuqina elikholweni. Khumbula uba ndithe icawe ifana nenesti, iyaphelelwa lixesha, iyaphelelwa ngumsebenzi nokukunceda kuwe. Is for temporal, you will outgrow a church. Umfundisi akaphelelisi la eshumayela, akafani noYesu Kristu. Ukushiya une-question mark. Noprofetayo naye wenza loo nto, ngoba akakuprofeteli ukuthi eze ne-solution empilweni yakho. Uprofeta izinto ze-past yakho so that uqhubeke umlandele, so that wena ukholelwe kuye. Ngamanye amagama, xa iprofeta isiprofeto esingakuncedi into ngaYesu Kristu, okanye mhlawumbe ndithi ukuprofeta ngezinto ze-past yakho ne-ID zakho, uyamkholwa uba le nto azitshilo zi-right, but at the end of the day, what about i-solution ze-problems onazo? Akezi nazo, but wena uzaqhubeka umlandela uyomamela iziprofeto zakhe. Yila sizwayo ke unida uYesu Kristu ukuze akuncede. Uba ngaba ukasindiswa,
Ndiyacela sindiswa, yenza isigqibo esibalekile soba usindiswe ukuze impilo yakho ibe right, ukuze impilo yakho isinde ingatshabalali, ungayi kutshabalaleni kodwa uye empilweni. uYesu Kristu uyakuthanda. I hope ubusisekile. Amen.